Осталось несколько продуктов. Сейчас всё соберём. Динар корзинае сиён-юон люка, аслыз уг, курон интернет пыр вуиз. Табере тазьы магазинэ ветлытэк онлайн амалэн адями быгатэ басьяськыны. Кулэ сиён-юонэз кӧня ке минут куспын люкало но дунзэ интернет пыр ик заказчиклы келяло. Адями уксёзэ озьы ик онлайн амалъя тыре. Туннэ нуналлы магазинъёсын адӟиськом, адямиос ӧжыт ке но, но соос вань. Соин нуналаз ог 10-20 адями гинэ интернет пыр аслыз сиён-юон октэ. Но огазеяськон оске, та лыдпус будоз шуыса, лавкае ветлӥсьёс ӧжытгес луозы. Сиён-юонэз улонниос дорозь ваён ӵектосэз Удмуртиез азинсконъя корпораци дунъяз. Та уж уй но нунал герӟет кусыпъёстэк радъямын. Здесь нету какой-то коммерческой идеи в этой цели, да. Есть определённое ощущение, что это нужно нашему городу, это востребованная услуга. К сожалению, в городе она у нас не была представлена каким-то таким широким образом, да. И мы решили, что это будет наш большой, огромный вклад в то, чтобы город жил, развивался и был комфортным. Ну, устанавливаю адрес в навигатор. И поедем. Бӧрысь уж борды такси итӥське. Вань люкам сиён-юонэз чаклам интые нуэ. Ӵектосэ туннэ нуналлы вузкаронъя одӥг магазин пыриське. Но та ужез быдэстӥсьёс мукетъёссэ но бордазы кыскыны чаклало. Та акция сярысь пыр-почгес тодматскыны луэ Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн вотэс бамъёсысьтызы. Озьы ик Удмуртиез азинсконъя корпорациялэн сайтысьтыз. Здравствуйте. Пожалуйста, вот ваш заказ. Спасибо большое, очень вас ждала. До свидания. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».